Ho jola tjena se ntho o bapala. Ya se ntho o bapala. Nako mojolo na o ka utlwa ka ditsebe tsena tsa o di duma dinotsi ka hare. A o dubile motho. A o dube motho. A o dube. O bo bine pine na mpharanyana. O tlo holla dinotsi ka ditsebeng. A o dube goed genoeg motho. A o dube o ntshe lelete. A sa o bapadise o kene mo o sa kenweng teng. Tshwena maleme a matelele le pelo tse tshweu tsa o fereya. A re nka nako mo tseba mpharanyana. Nka nako pele o fufulelwa ka mahafing o sa tsebe rona ha tjhesa mahafi fela ke eng. Tlanana ka mahafi yana ba kentse aene. Hey! Ke a o jwetsa le ntho ya o jola. A se papadi. Bona monna thutse molatla fatshe ke legidi. A utla o duma ntho a sa itsebeng ka ditsebeng a utlwe lentswe la motho ena utlwanang le yena a sa tsebe hore le tswa kae a le utlwe ka ditsebeng ka mona a mo tjodietsa hore o teng ba bang ba nwe wine o phefumolwa o ko utlwa la hema mo jona we a sa utlwile ka wine se mo qoqela vein o bona motho wa ntate a ntse a re hlo a etsa tjena hlo tolo ka pitsi ena e mebalabala e ntle ena o tlile bona e tsamaya jwang ha e tsamaya zebra kwa o tlile bona e tsamaya jwang hlo yona e tsamaya ntse e thuthumela o tla tsamaya hlo se ntse e thuthumela jwalo ka kwa a o jwetsitse motho teng a sa fitile madila a o dile tsebetse re metsotso le 18 ka mora hora ya bobedi o mametse le sedi FM mametse tshebeletso e kgolo haholo me ke itse le mmino mona re a tshisa le mmino mona re tshisa-tshisanyana le maobane tla kena mo sa kenweng Bootman tla kena mo sa kenweng to utswile pelo mona ha ngwana o le umone ngwana o le jwa umone ngwana o boy ka utlwa ka ditsebe tsena o ditshaditse ka mafura ntate ka botoro yo ntate Motaung o re nna ko jwetsa nnete hore ke reng mojolo ke dinotsi ka ditsebeng ntate wa ka mpeng a tla o bolella bapale a o bapale ntate a o bapale buisana le yena bona jwale le bua ke bone motho mamela ko qoqela hona baking yona eno hona baking eno ke utlwile motho a lla bosiu monna hoseng ka bo 3 hoseng mesong ka bo 3 hangna le male ka banana ba re hey 20,000 wena 20,000 ska tla bua ntho sa itsebeng hangna le male bengfuna a tshojwalo alla mesong ka hore a boraro se motho a se ka re robatsa botele ka ba re tlisa tjhelete wena smela msikela ka mo ka petsana reitsa bile o tsao le montate Thuso ro tla utlwa ka lehafi le tshisa ka o beilwe aine o fufulelwa ka mahafing fela ho thewa mfutso ka mo ka mahafing a fihlile ngwanana a sa bapala a fihlile ntate ke ka mpharanyana re nka nako mo tseba mmaya mmolella re hey wena hey clever mafereha nka nako mo tseba a se papadi le ratone ke re ko file pineno monnate eno tshebeletso ena e kgolo le sedi FM metsotso e 20 ka mora hora ya bobedi tla mosebetsi mo sa ikama ntate
ha fihla mosebetsing a ba o botsa ba re ha o monna ha wa ikama keng na ho etsaetse jwang hore hai kapa o fihle vroeg mosebetsing batho ba so fihla ka jeno wa fihla vroeg keng Dujile. Ba tla o sala ba bona ntse o kena ntlwaneng o tswa o khutla o kena ntlwaneng o tswa o khutla manager a botsa mara man ke eng ka mothuna ho etsala jwang ke lerato le njalo thanda nkanako ho motsiba yo o lerato ha se papadi o rwala dibrele jwalo ka rona tse o tla ka fumana brele tse di sotheile ke lerato di dutse ka tlasa dinko ye banna o na le suga ye ska bapala we tla rwala dibrele tsena tsa bolong tsena tsa bo Pirates le bo Chiefs o tla di rwala ntate motsheare bana ba o botse ba rela ntate wa rwala dibrele tse ka 12 o re ke ne ke nana wa mamela ntate Thuso bana ba rao maka ntate o mamela ntate Thuso ka 12 ka dibrele tse ka e re hloa e sa tshwara hantle ke lerato jo ntate Thuso wa tla wa nqeta ntho a lerato a sepapa ntate Thuso mojolo o bohloko hampe ke mpho mothapo ka mona ka Limpopo ye mpho ka o jwetsa Limpopo na o no khona lo e ngola o tla qala ka popo lim ha o tlana hore Limpopo o tla bo re popo lim o qale ka popo pele ke lerato a lena na kwa o bapala ntate Thuso tate Thuso o re utlwile motho Allah ngwana mme Allah ya Allah mphaki Allah mshanetse wena mphaki ka mo ka Ramaphosa ba fihlile bana ba batho ba re ke titse 20 Allah nazo no 20,000 ya Emashoma mabedi le metso robedi hona jwale metsotso ka mora hora ya bobedi o le sedi FM